Akcija. Zdravo, ja sam Elena Đukić. Ja sam Anes, dolazim iz Berana. Ja sam Mija Vuković iz Herceg Novog. Hej, ja sam Almedin. Ja sam Lončar Momčilo, dolazim iz Berana. Ja sam Samo Jeredić, dolazim iz Berana. Ja sam Sara Krgović. Moje ime je Hana i dolazim iz Podgorice. Zdravo, ja sam Matija Jovanov, dolazim iz Kotorca. Kako se zoveš? Elena Đukić. Elena Đukić. Elena Đukić i... Elena Đukić. Biti mladi danas u Crnoj Gori je prilično teško i mogu reći monotono, pogotovo na sjeveru Crne Gore, iz razloga što sve manje i manje imamo aktivnosti kojima bi se mogli baviti mimo škole i mimo obrazovanja. Volim da glumim, volim umjetnost, volim i da pjevam i da slikam, ali nažalost ovaj grad mi ne pruža toliko mogućnosti da ja mogu da razvijem svoj talent. Razlog zašto sam ja odlučila da upišem gimnaziju ovdje u Podgorici je zbog toga što sam htjela da vidim kako funkcioniše glavni grad u odnosu na manje gradove. Na primjer, u Kotoru nije bilo toliko izbora za van nastavne aktivnosti koliko vidim sad da ima u Podgorici. Nekako neformalno obrazovanje nije toliko zastupljeno u posljednje vrijeme i većinu ovih aktivnosti u koje bi htjeli da učestvujemo i koje bi htjeli da budemo članovi su malo dalje, na primjer u Podgorici. Poznajem mnogo ljudi oko mene koji su veoma, ali veoma talentovani, ali ti ljudi su odustali od toga jer niko ih nije gurao i niko nije bio zainteresovan za njihov talent. Veliki dio mog života ja se bavim sviranjem violine. Iako mislim da i dalje u Crnoj Gori nekako, posebno mladim umjetnicima, imaju neke probleme u smislu publiciteta, podrške i to, ali ja sam imala tu sreću da stvarno moja okolina me jako podržava u tome i ja sam svima jako zahvalna. Kao i svaka osoba koja živi u nekoj maloj sredini, uvijek sam nailazila na određene prepreke. Nemam toliko priliku da posjećujem radionice vezane za fotografiju, nemam prilike da posjećujem izložbe. Kod nas mladi ukoliko nešto žele da rade, moraju sami da se potrude za to. Nemaju sad neku adekvatnu podršku. Veoma vodim računa o količini plastike koja se nalazi svuda oko nas. Godišnje se proizvede oko 160.000 tona komunalnog otpada na području Crne Gore, od čega je nekih 250 kg po glavi stanovnika. I mislim da je problem u našem gradu što se malo ulaže u fudbalsku infrastrukturu, ne samo u fudbalu, nego i u drugim sportovima. Najviše volim plivanje. Problemi sa kojima se susreću sportisti na sjeveru su loša sponzorstva za putovanja, za salu, pošto kod nas u sali je jako hladno zimi za treniranje i trebalo bi financija, ne. Moja generacija do sad nije imala priliku da ode na bilo kakav sajam knjiga i mi ovdje, kako je ovaj naš grad Mojkovac mali, nemamo, da kažem, nemamo mjesto gdje bi kupili neku baš dobru knjigu. Idem u srednju školu likovnu na Cetinju, grafički sam dizajner. Počela sam da izgrađujem svoj brend koji se zove Derište. Crtam samo svoje stikere, postere, plakate. Moje mišljenje je da je najveći problem mladih u Crnoj Gori nedostatak komunikacije, pogotovo sada sa cijelom situacijom sa koronavirusom. Mladi sve više vremena provode na mobilnim telefonima, laptopovima i kompjuterima. A cyber nasilje je također zastupljeno zato što društvene mreže poput TikToka, Instagrama, one utiču na mozak mojih vršnjaka i veoma često se dešava da oni prave lažne profile i rade stvari koje čak i ne žele. Također društvo je nastrojeno tako da pojedince koji se ponašaju drugačije ili imaju drugačije mišljenje sputavaju, ignorišu i vrše svakakve vrste nasilja od verbalnog preko fizičkog do socijalnog. Mislim da trebamo svi da se ujedinimo i da ne razlikujemo jedni druge po vjeri, naciji i boji kože. Većina mojih vršnjaka često zbija neke šale, ne razmišljajući o tome da li će te šale nekoga uvrijediti. I često zbog toga dođe do velikih nesporazuma i nesuglasnica koje su nepotrebne. Ono što mene zastrašuje jeste da u poslednje vrijeme imamo sve više problema, odnosno da imamo sve više slučajeva zlostavljanja djevojaka na svakakve načine. Ja kada bi se stavio na njihovo mjesto, ja upravo ne bi znao kome da se obratim povodom tog problema. Trenutno jedan od najvećih izazova mi predstavlja COVID i ova korona kriza što je pogodila čitav svijet.
to što je otežan generalno život i druženje. Koronavirus je postao dio naše svakodnevnice i promijenio je naš način života. Neke aktivnosti koje smo prije nesmetano mogli da obavljamo su sada ograničene u nekoj mjeri ili čak nemoguće. Događaji kao što su takmičenja, razne druge manifestacije, nastupi na različitim dešavanjima. Sve je to otkazano i ja bih zapravo voljela da se ponovo sve vrati s obzirom da se situacija stabilizuje. Voljela bih ponovo takmičenja, da vidim više takmičenja, više događaja i više nastupa. Izazov sa kojim se trenutno ja susrećem jeste prijemni, zato što planiram da upišem arhitekturu u Sloveniji, ukoliko sve bude u redu i već na samom početku vidim neke razlike u kvalitetu između Slovenije, na primjer, i Crne Gore. Najveći izazov mladih u Crnoj Gori i mene kao djevojke jeste to da završim fakultet u svojoj državi i da naravno kasnije i dobijem posao u određenoj struci za koju sam završila. Svi poslodavci traže mlade sa iskustvom, a ako nas niko neće da prihvati, ne možemo ga ni steći. Tržište u Crnoj Gori za mlade umjetnike nije idealno. Nekako postoji stereotip za mlađe ljude koji nemaju iskustva i onda su na nekom lošijem glasu. Pa ja smatram da prvenstveno škole trebaju da se potrude da ponude dobar program i mimo opšteg obrazovanja. Smatram da bi nadležni definitivno trebali da se posvete mladima, da stave fokus na mlade i mislim da treba generalno svi malo da pogledaju ka sjeveru. Treba organizovati više festivala, predstava, programa, okupljanja sa stranim glumcima i vršnjacima. Smatram da čak i pomoću nekih umjetnosti ili hobija možemo da se izborimo s ovim, sada da kažem, malo težim vremenima. U borbi protiv vršnjačkog nasilja mogu da pomognu roditelji, pedagog, psiholog. Međutim, veoma često se dešava da moji vršnjaci ne žele da se požale tim ljudima u školi i onda to najčešće zdržavaju sebe. Smatram da je upravo na nama, a posebno na odraslima, na liderima, na nastavnicima u školi, da grade društvo u kome se promoviše kultura nenasilja, solidarnosti i prihvaćenosti. Ja ću pokušati nešto da promijenim, a pokušaj i ti. Također smatram da bi nadležni u većini organizacija i ustanova trebali da malo više povedu računa, ne samo da mladima bude udobno, da imaju školovanje, prevoz i slično, već da malo im ponude nešto čime bi mogli da se zabave i da malo razbijemo ovu monotoniju našeg srednjoškolskog života, iskreno. Akcija.